Цу гӀишлон буьйсанна харц тӀелатар дина байина болчу кӀенташна юкъера Закаев Мухьаммадан тезетахь ду тхо Шалажехь. И вевзаш хиллачара дукха тоьшаллаш дахь цунна. Дог майра, осалла а воцуш хилла и бохуш. Мухьаммадан доца хиллачу дахарехь и эсехь висна массарна а, ламаз-мархи лардарца чӀогӀа волуш. Шен денний-нанний муьтӀахь кӀант, йиша-вешина мерзош, доттагӀашна тешаме накъост. Цунах лаьцна дош ала лаам болуш дукха бара. Цо билгалдо Делан а, нехан а безам болуш хиллийла кӀант. Мухьаммад, 27 шо дара цуьнан. Краснодарский академия МВД чекхъяьккхина, направили его в Подмосковье. Цига дӀа ца гӀоттуш, хӀо цӀахь болх бан лаьара шена аьлла, хьавеана, хӀо цӀахь сецвара. Иза вара цуьнан жима воша, шиъ цхьаьна вара и шиъ. Вот, оцу буьйсанна, дӀакхалхар нислуш, тӀемалой чубогӀуш буьйсанна, иза шен балхахь хилла, шен накъосташна орцах ваьлла. Лазийна Ӏуьллуш волу накъост, и кӀелхьара воккхуш, герз кхетта, валар нисделла цуьнан. Хазна суна иман долуш, чӀогӀа дог кӀеда дика саг, чӀогӀа цӀена кӀант вара и, чӀогӀа нисвелла кӀант, дагахь хӀума доцуш. Шен ма-хуьллу, хӀокху цӀахь пайденна хилла лууш. Цуьнан цхьа доьзал хӀу висина. Могуш доцуш дай-наний дисина, хазна суна чӀогӀа могуш доцуш. Цаьрга и хӀума лалур ду аьлла хеташ вацара со-м, тхо цхьа а вацара инфаркт хилла. Да вара цхьаъ, шиъ. Нана иштта чӀогӀа вон хьал долуш, делахь Дала цхьа ницкъ белла. Дала и дуьненна делла, хаза дика. Лай-кх цара и хӀума. Жимчохь Мухьаммадца уьйр-марзо лаца хиллачу накъосташна хала ду и шайн могӀарехь ца хилар. Делахь а Делан кхел лелаза ца йолу. Ваха цкъа бен ца веза, доьналлица вала ирс хила деза боху цара. Тхо цхьаьна лулахь, кегий долуш хӀинца цхьаьна хьалха хиъвара. Цхьана новкъа ханна бала бан хӀума доцуш дика хьалакхиъна, гӀиллакх долуш кӀант вара, гӀиллакхехь чекхваьлла вара хӀара хан кхаччалц. Балха тӀехь, лулахь оьшучун гӀош дика кӀант вара, лазо къобалдойла цунна. Ӏачу меттехь нахана веза а везаш, дукха а везаш кӀант вара, цхьанна де ала вон хӀума а доцуш. Балхахь а массара дика цӀе йоккхуш, посёлкехь дика цӀе йоккхуш, дика кӀант вара Мухьаммад. Цу буса Соьлжа-ГӀалахь шен вешица цу тӀелатарехь хилла Адам. Минотна а юха ца бовлуш, дог майра тӀом бина кӀенташа, шайн синош ца кхоош. Вист ца хир велара и, амма ша хӀорангара а тезетан кадам схьаоьцучу минотехь, вешин вас дуьхьал лаьтташ, цуьнан даго чӀагӀдинарг хилла, кхидӀа кхелхина мел болчу белхан накъосташна а, кӀенташна а тӀера биснарш хӀаллакбан. 1999 года соьца цхьаьна хьерчаш, суна юххе хьерчаш, со кхечанхьа вара балхахь. ТӀаккха со дагаволуш, оцу некъаца долу хӀума дезаш, и даго къобалдина араваьлла вара со. Оцу новкъахь, лахь, висахь, вогӀача, балха вогӀача, некъа вогӀача, кхалхьа гӀазот хир ду шен ца хилахь, нах санна дӀа а тарвелла, дӀа а нисвелла, вахлур ву ша аьлла, араваьлла вара, ламаз, мархий вара, тешаме а вара. И тешаме хилар цуьнан накъоша, цуьнан хьаькамаша тоьшалла а дира. ТӀаккха цуьнан кхалхар хьокъехь вай паччахьо а, цуьнан гӀоьнчаша а доккха тхоьца дакъа а леца, халахетар тӀехь а леца, материально а леца. ТӀаккха тахана селхана а, томара а хаддаза хьахуьттуш лаьтташ бу. Дала зама кхачаро, Ӏожалла хиларо дӀавигна ву. Мухьаммад санна волу кӀант велча, дай-нанна бен цуьнан хьал хуур дац. Цуьнан цӀарна дӀа мел кхелхинчарна а, оцу новкъа ара мел ваьллачунна а Дала гечдойла, церан дай-наношна Дала иман долуш собар лойла, дакъа мел кхочучунна. Кхин цхьаъ хиларх, оцу шайтӀанаша цхьа новкъарло йиний, цхьа зе диний, царна мохьтахь аьттехьа дац. И цхьаъ шаьш хӀокху цӀен тӀера кху кертара шаьш вийча, шайн цунах цхьа толам баьккхина боху бакъ дац. Кхин 35 оцу новкъа дӀахьажо волуш ву. Айса болх бечу заманчохь аса царна тӀехь динарг ду, кхин цхьанна а минотана балахь дарий, некъахь дарий, дацарий аьлла ца Ӏаш, цара хӀокху некъара аьттонца, аьрронца цхьанна а агӀор хьан галдогӀур долуш дац. Шена хала делахь а, Ша санна болчу наношка кадам бан ницкъ карийна йистхилар Мухьаммадан нана. Тахана цунна деза ду и, ма йохийла йоьхна Ӏуьйре цхьана а ненан керта. Дала дог хьостийла церан. Дала белабойла уьш, везан Дела. Дала собар лойла царна. Кхин ала хӀума дац, со хӀун эр ду ас? Наной бу уьш. Дан хӀума дац. Делан кхел ю-кх. Бахьана хӀоьттина хилла, бахьана хӀоьттинчух балар хилла церан. Нах боцуш, нехан ала тӀехь хӀума доцуш, уьш белла тахана йоккхий некъас. Кхин дан хӀума дац. Цкъа бала ма дийзара церан. Цкъа дуьнен чу бала. Дика кӀант вара, хаза кӀант вара, сан вешин кӀант вара иза. Динан меха кӀант вара, яхь дӀалур йолуш вацара. Денан нанан дика кӀант вара, ламаз-марха чӀогӀа долуш вара. Тхуна муьтӀахь кӀант вара иза. Нисделла-кх. И санна, цуьнца дӀа мел кхаьннарш Дала декъал бойла уьш. Дала иман тӀе собар лойла царна. Доьзалшка а, хӀусамнаношна а Дала собар лойла церан. Тхан а висина 6 шо кхаьчна кӀант. Собар лойла. Харц кхетам тӀаьхьабевлла, маьрша нехан са эца, шайн бакъо хетта дакъаза бевлларш хӀаллакьхилла. Цхьана а вахархочунна оьшуш яцара церан маршо я церан некъ. Дин лело, могуш-маьрша паргӀат дӀасаваха некъаш. Берашна Ӏилман кхане лаха аьтто, дерриге а вахаран хьелаш тодина а, нисдина а ду. Я цара нисъян а, кечъян а агӀо йисна а яц. ХӀора а жима стаг, шен карахь болу аьтто юьстах а биллина, церан, бусалба нах бойу тамашийначу кхетаме ваха ойла хиллехь а, я и юьзна леллехь а, шен хин йолу чаккхе гур-кх цунна. Массо а нохчийн, бусалба нехан цӀарах кадам бо оха, цу дийнахь шайн са а, догӀмаш а халкъан паргӀатонна аьлла, закъалтана дехкина болчу кӀентех. Дала декъал бойла уьш.